pini dak nilitum kacopha media person num damina chetong num pot akro pilo si apang siban ke nili Karbi Anglong ara patumhan ningkan kimia kardom nilihin pen kardom pajirlo kardom pini litum labang so amai kangi nang kok lake nilitum la business aputhak All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry kasi nitum dak la pini nangatitong dunun edep itu ma chairman sar kami alangli kesu penajok citong dunun edep lo alangli men lake Berton Teron lapen general secretary John Tendon be lapen finance secretary tami alangli tami aside u penajok nang citong dunun edep lo lasi non nili ko kerupi kang tung lang lalo tum kedamtang semi tu masiem sar tami development aputhak semi claim pon bomlo alang li pan semi akru pilo alasi non hitum long semi labangso asayang deng semi alang li pan semi kachuni ri kang tung lalo nilitum along nang cerap citudun pen nilitum la size semi kache claim pon pamit heksi pan semi alang li pan semi chuni lo non nili la business aputhak sonsoni ningji ido la tak sonak taksi Karbi Anglong pipar kachoklemat tumans tami nitumaphan nang chingki nei sonak taksi nonlom la hanso lapen tharmit punoy arphek punoy lapen sangti arlong lapen koila punoy aron repen ke claim nitum theklong lok pulote labangke nitum ta langkonang kokpo nasi alang tum stame tum pen chingki chingwai pen ke claim ke dam nei lapen ador adam stame lahai stame tum phan na chingki nei la jitu skill development ahin aba pada nilitum nilitum la All Hills Tribes Chamber of Commerce and Industry ahin pen nilitum different types different parts of Karbi Anglong nilitum this is skill development program nilitum deng koningji la so program along different type of business doi ko lada do kumame bang po bang hitum alang litum interested ba business ahin alang litum ke gami ning hang punote la so program along ba so awareness program along na pachetong donit non la penan ke nilitum la so opi koson pensin nilitum kera kon unjima la bang ke nilitum non next meet nilitum doi klang nilitum la group angbong nilitum chingwai doi klang Kaso chingwai det pe na pisi nilitum rata thing no ako nilitum social media long pangdak konto ito laan si nililam transfer ito business ladak Karbi Anglong along itu ke claim ke dam bepar beha patum phansi nili tipu kangto ilo labangke so komame outsider pen ladak Karbi Anglong long business nang claim ji pusitame aprang si nilitum phanang chingki nangji nilitum authority doing nangji plus lapen ladak illegal activities ke claim lo pulote nilitum mahin pen masila bangke action yang ningji pini ladak press meet kachopha nangkok alam te bangke lapui lo nilitum All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry alam aputak si nilitum ladak press meet ke phaig lo alam bangke lapui lo ke dam tang aning kanan ta nilitum akam bangke claim iglo sitame nilitum laan activities nilitum abeg jarlo inactive ason si doi koklo nilitum ta kisuman akam alam akam long kadure doi koklo nilitum methang ta lasi non la nilitum pini mapena pen ke nilitum activities la nilitum claim kit je phansi nilitum chisik chedang iglo